langsung komen ke my YouTube channel. Aku update jadi vlog yang kali ini aku bakal bikin tutorial slimeku yang pertama. Jadi kalau kalian lihat, just keep on watching. By the way, ada lagi squishy. Ini nggak bahan-bahannya. Udah nggak potong. Udah squishy dulu yang lain. Yuk lanjut. Kita langsung mulai ya. Bahan-bahannya. Yang pertama bahan yang kalian butuh adalah Baby Lotion Marina. Nggak harus Marina, bisa Citra dan Marina Natura ya. Pakai Marina aja. Ini buat slime-nya tambah stretchy. Yang kedua, clear blue. Aku pakai merek Coffee Night. Bisa pakai merek lainnya kok, kayak Blue, Kenko, Jayco, dan lain-lain. Setelah ada sabun cair, aku pakai merek Books yang 32 yang bisa sembuh. Dan next ada air biasa, ini air putih, air mineral, jadi kalian bisa dapatkan dimanapun. Bisa matang, bisa rempah, bisa aduk. Nah, itu habis ada food coloring, pakai merek Coty dan Mudah Kotor, merek cair. Bisa pakai apa aja kok. Dan yang terakhir ada gom. Ini tuh gom. By the way, aku nggak pakai slime activator. Airnya nggak pakai kita pakai buat slime activator. Kita langsung mulai. Dan alat-alatnya aku ambil banget semuanya. Let's get started. Pertama ya, kali ini kita nggak pakai white glue ya. Pertama kalian masukin clear glue-nya ke dalam wadah takarannya bebas. Pakai yang ukuran susah juga. Dan jadi nanti aku buang Nah guys, kulitnya udah aku masukin. Aku pakai segini lumayan banyak, agak banyak juga, agak banyak kan. Nggak kelihatan apa. Dan next abis itu dikasih air ya. Airnya bebas. Pakai air di sini. Aduh. Lanjut ya guys. Aku ambil rambutnya dulu. Rambutnya udah aku ambil ya. Nah kalau udah dikasih air, lem, kasih kalernya setelah kita kasih dulu ya guys. Dua guys. Bentar ya, aku dipanggil mamaku. Maaf aku kelas, tadi aku dipanggil mamaku. Mana bisa kita masuk